võttis kruisi välja. Jalad. Ja võt see on hea. Saad jalad panna rahulikult. Ja. Jalad puhkavad. Stiikva filmid. See on siuke pikk sõit, raiskad oma akut. See vahepeal väikse jupine ja see teine asi. Noh, keera siis kaamera korra siia poole. Ma siis natuke räägin, kus me lähme. Sõidame siis täna Alatskivile. Iga aasta on traditsiooniliselt Alatskivil on laadapäev. Seda küll Levatek ei korralda, aga meil on nagu traditsioon seal vana tehnikaga olla kohal ja siis näidata ka rahvale natukene killukest ajalugu. Ja me oleme siis täna siin vähendatud perega, sellepärast et emme on meil täna tööl ja olen siis Ella istub tagaistmel ja kaamera taga on meil Turmi ja siis nii me siis sõidame ja sõidame me siis täna Veiko autoga. Issi on nii laisk olnud, et ei ole raatsinud enda autot talvegaraažist välja kaada. Kütusehinnad on väga kõrged ja ei raatsi lihtsalt kulutada raha selle peale, et lihtsalt suvaliselt bentsu läbi lasta mootorist. Aga meil on jah siin Žiguli 2 Vass 21063. Väga mõnus kulgemispill. Pisut kitsas küll on, aga mulle auto meeldib. Et suured tänud Veikole, et ta meile seda võimalust on andnud. Ja nüüd siis kulgemegi siis perega. Viimane kord käisime me Sillamäel käisime me neljakesi. Oli siukene 260 kilomeetrine sõit. Et väga muhe masin ja miks mitte sellise autoga siukest lühisõitu nagu teha. Et väga tore. Aga sõidame siis edasi. See võttis sulle teki kaasa ja mõtlesin, äkki sa tahad teki kallistada vahepeal. Tohutut mahtu selle peale. Sul ei ole mõtet. Kellegi autori loomingut ja sul selleks luba ei ole ja selle eest maksnud ei ole, siis sa võid selle eest karistada saada. Selles suhtes ma alati soovitan valida sellist autori loomingut, mis on umbes 15 aastat vana. Nendega üldiselt väga probleemi ei ole. Sellega üldiselt probleemi ei ole. Et
aga... Mida siis juhtus? Midagi, ma lihtsalt nägin, et liiklusohtlik olukord tekkis. Pidurdasin maha näiteks. Muidu sõidab rattale selgana. Niisugused nõelasid siin on, siis pole ka mingi ime sellepärast. Aga see kolonn on nii pikk, nad ei arva siis tuleb. Aga sa räägid, et me läheme siit Saarmist Viiniga? Jaa, me lähme sealt Koosalt keerame ära. Koosalt? Jah, me oleme endagi sõitnud seda teed. Vast oleme Koosale, siis lähme Koosale, siis me ei lähe otsa otsa. Kas sul on külm või? Ma ei usu, et sul külm on. Missi SS2, SS6, aha. SS2 sinna, SS6, aha, juba on need üles pandud. Mis läheb pandud üles? Need on Rally Estonia, need keeramiskohad. Meil siin on ka mingi kiiruskatse on siin ja ma ei tea, kas see laupäeval on mõni katse siin kandis või ei ole, ma ei oska öelda. Me ju läheme Rally Estoniale. Ja ma tean, emme. Kuna passid ära ostatud. Ma kardan, et me ei näe rohkem WRC sarja nii pea siin Eestis. Ei näe. No WRC sarja, Rally Estonia toimub kindlasti iga aasta. Aga WRC sari iseenesest, seda tõenäoliselt ei tule nii pea. Ma ei usu seda, et see tuleb. Soome ju tahab ka teda väga korraldada. Kõik tahavad seda korraldada, sellepärast, et see on väga hea rahaline üritus. See selgub peale seda. Tappi? Mõnegi väga suur. See jah, mis sa näiteks filmid, see on niisugune must materjal, eks ole. Neid programme on täitsa olemas, mida sa saad kokku lappida. Siis isegi võimalik sinna muusikat taha taustaks panna, nii et see sama jutt, mis me praegu siin räägime. Nagu mis sina teed? No ühe korra, mis ma tegin, jah. Tead, see on suur töö, selle jaoks peab olema viitsimist aeg. Ma tookord tegin jah selle ATV-dega see lõikus ja kes seal sõitis mina ja sina ja lõikusin mina ja ega sa ei pea sinna oma, mõistlik on, et sinna oma nime ei pane. Ei ole mõtet selle oma nime toppida. Need ongi sellised asjad, mis lasta nii olla ja teed selle asja ära ja üldiselt on muusikaga on see teema, et kui ei ole autoriõigust, siis tegelikult on see probleem, et selle muusika kui sa ise enda jaoks teed, siis ei ole probleemi. Kui sa hakkad seda YouTube'i toppima, siis pead olema ettevaatlik. Ei no, kui sa YouTube'i topid midagi üles sellist, siis see tähendab seda, et sa pead sellega arvestama, et kui sul puudub selle muusika esitamiseks autoriõigus, konkreetselt autoriõigus. Autoriõigus on see, et kui sina oled midagi loonud, näiteks sina lood mingi muusika, teed filmi või mida iganes, eks ole, siis tegelikult sa ju tahad selle eest saada peal kallikene jalanõudega. See on samamoodi, sa ise istud seal. Me läheme ikka ringiga. Me ei lähe otsa. No muidu oleks nii igav. Kolonn on juba tegelikult, aga huvitav on see, et täna ei taha keegi mööda sõita.
75 kilomeetrit tunnis. Sa näin, mis sa... Mitte midagi. Ei, motorratturid tervitavad üksteist. Tervitavad? Sina ka tee? Joo. See on rahvusvaheline täiesti. Motorratturid tervitavad ja bussijuhid tervitavad ülejäänud üldiselt mitte. Bussijuhid on sellised, kes tervitavad ja motorratturid. Neid on ikkagi vähe, vaata, no. Ja siis antakse nagu üksteisele, antakse nagu au, ütleme nii. Ja motorratturid tervitavad. On täiesti tavaline asi. Istu, ära ole niivisi, sellepärast, et kui issi pidurdama pead, siis sa käid sealt nagu kägar. Sellepärast pead istuma. Ja. Koosa. No. Shush. I'm trying. Why did this? Mis lahti? Mis asja? Mis lahti on? Me pöörame. Üldse me tuleme ju Koosale sisse. Me läheme siit tänavat läbi ja siis me hakkame sõidame sealt edasi läbi küla. Võiks siit ka minna, mis tead. Huvitav, siit. Punane maja! Oleks täna maja, punane maja. See on pikk torn. Mis sa seal üles leidsid? See on meie.
need teed on päris kõverad. Mis asja? Nagu sa kuuled nende hääd siin. Aga see on selline kate on siin peal. Selline teekate on teistsugune. See on pinnatud. Killustik on peal. Sest meie teeolud on talviti väga keerulised ja siis pigem ta on selline, ütleme niiviisi, et me sõidame sellise nagu liivapaberi peal. Et väikse... Mis sa nüüd teed? Seal on oma pudel olemas. Palun juua tahad. Anna issile, ma teen lahti, kui sa tahad juua. Tahad sa juua, ei taha? Ära seda loksuta, sellel on mull sees. See mull on sees, siis sa hakkab pärast ei saa seda lahti teha. Tal on gaasid on... What a dead cat. Ei ole, mina ei tea, mis asi see on. See on vares. See on keegi surnud. Surnud vares. Raadio ka. Istu palun. Istu maru. Ahaa, seal. Istu. Ma tahan, et sa istud. Kuule, sinu ükssarvikud said ka kaasa. Sa võid oma ükssarvikutega ka mängida.